Bathandekayo, sisesebushushwini. Haleluya. Singathi, Nkosi yam, le nto besiyivile egameni leNkosi Yesu ize ingaphuncuki kuthi. Haleluya. Ukuze, Nkosi yam, le nto sihambe nayo, ingaphulukani nathi egameni leNkosi Yesu. Bathandekayo, siqhubekeni sihambeni noYesu. Haleluya. Bayingcwele, sizibonile izinto asenzele zona uYesu. Haleluya. Egameni leNkosi Yesu siphuma sincoma, siphuma sibalisa, sibalisa amandla kaYesu. Bathandekayo, egameni leNkosi Yesu, uma kwenzekile kuyavakala ukuthi kwenzekile. Bathandekayo, egameni leNkosi Yesu, uYesu wethu akahluleki, akohluleki. Haleluya. Egameni leNkosi Yesu, sikule nkonzo yokumnqula, sikule nkonzo yokumpraise. Haleluya. Uvukile egameni leNkosi Yesu. Haleluya. Bayakuthanda ukulahlekana, ulahlekisana apha kwa-WhatsApp. Haleluya. Bethi uYesu wabo usisinyanya. Haleluya. Kodwa thina usisinyanya sivukile. Haleluya. Kodwa ezabo izinyanya azizange zavuka. Haleluya. Kodwa yena, yona nto thina siyibabazayo, haleluya, oyethu uYesu uvukile. Haleluya. Ofikwe ngekho engcwabeni. Haleluya. Ukhona ke, bangcwele, uhamba nathi owethu Yesu, ungaphakathi kuthi, uhleli kuthi. Haleluya. Xa simbiza uyasabela. Haleluya. Akudingeki uba sifuna uncedo siyotshona edebheni. Haleluya. Egameni leNkosi Yesu, sihambe siyozibika emntwini ukuthi ufuna into ethile. Haleluya. Owethu Yesu kuthi, uhamba nathi. Amen. Uhleli nathi, sithetha kuye, sithetha kwenzeke, bangcwele. Haleluya. Egameni leNkosi Yesu, bathandekayo, sisezothandaza, abangcwele. Haleluya. Ilo lizwi andikhumanga.